Uy. Nombre de las gafas que nos llamaron de sosotos. Un pelotudo. Que tienen el internet. Bueno, amigos, este video se trata. No se me ocurre más en mostrarle todo lo que he sufrido. Bueno, me voy a recordar mi casa. ¡Qué lindo cuarto! Vale, memoria. No la vayan a ver. ¿Y qué tengo? Bueno, acá son las revistas. Mostrando la pared. Hay una araña. Cara de araña. Nos hablamos mañana. Ya, voy a preparar. Perdónenme, pero lo van a ver. Bueno, ¿ya vieron? Mierda. Yo no solo Siri. Y hacíamos la misma que eso que ahora podía tomar cerveza y esa vaina así, porque no están pendientes de hablar. Yo sí no me acordaba, de verdad, yo no me acordaba de la mente de mi papá. O porque no dicen, le dije, nosotros solo nos vemos, y así se lo iban haciendo hoy. Dije, nosotros solo nos comunicamos cuando necesitan que sí, una recolecta, y sí saben si había hermanos, pero el resto no. Y es que tampoco se acordaba de mi papá. Mira, un sapito. Yo no sé cómo se tiene puta de ganas, porque nosotros nos enseñaron. Y mi papá, un día que no iban a hacer misa, que ya le habían dicho, ¿no? Santi, vamos a... No sé qué, que la verdad estaba muerto, que a mí me llega a mirar, y digo, ¿cómo se mueve bueno señor ya evangélico? Si usted no sabe ni mierda de eso. De los 100.000 cosas, usted también es hijo y no vaya entonces. Nico, ¿me traes una cuchara, por favor? Ya, de todos modos, ya que uno quiere hacer. Él me dijo, no, lo que usted dice es verdad. Papi, una cuchara. Es cuando hay un velorio, un entierro, entonces, pero fuera un chisme, eso sí ya me lo dicho. Como yo por ahí no voy porque yo no sé, sabiendo que ella era más chismosa, ella es la que se encarga de llevar y traer. Ella es la que se encarga de llevar y traer. Por ejemplo, cuando ella no sé, ya me dañaron la vida y mira uno las fotos de ella está metida. Ah, que le critiquen y que le digan. Porque el cielo es así. Es como hacer que si no abrieron la boca y haber dicho, porque como era para mi papá, así cuando se enferman y que llaman para pedir, entonces así mismo también llamen y digan. Y habló como fuerte, güey. ¿A quién a la cielo? Bueno, amigos, No importa, eso no puede ser mi cuarto ese.
Cuando ella se enferma le duelen los huesos, le duele todo. Y va uno por ahora. Que yo le dije hoy. Que a mí no me pasa lo mismo, yo no me la paso de ninguna, pero a la hora que me llega a necesitar, pues yo estoy atendiendo. Eso yo no lo puse. Ah, no sé. ¿Qué van a hacer? Para el quinto chorizo. Acá. Sí, tengo mucha pecueca. Mi casa. Wow. Se preguntarán por qué. Maleta 8. Sí, así yo me llamo. Ya les digo. Ahí están unas chanclas. Pero son de mi mamá porque es muy desordenada. Bueno, mira todo mi cuarto. Esa rana de allá está muerta. ¿Viste? Muerta. Esa de allá está muerta. Muerta, ¿viste? Bueno, ya te vas a tocarla. Ella es Mariana, la rata. Bueno. A mis tíos, a mi abuelita, que decía, a todos. Porque allá en eso no hay preferencia para ninguna.